Anŭn anai kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi mơak, tơlơi mơyŭn hiam biă, djơ̆ tui pran Yêsu Khua kiăng. Ta iâu laĭ bĕ, rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta thâo krăn Yêsu Khua dŏ tŏm ƀing ta. Hăng anai rơkâo Jua Adai git gai rĭm čô ta pô mơ̆n, kiăng kơ ta thâo pơkra tơlơi hơdip ta pô, pran jua ta, kiăng kơ ta gơ̆p găl čơkă tŭ Yêsu Khua dŏ tŏm. Hăng anai, laih hmâo Yêsu Khua dŏ tŏm, laih hmâo pưng ai mơ̆ng Yêsu Khua laih, ƀing ta, ta iâu laĭ bĕ, rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta, ta thâo hla tui gru hiam Amĭ Maria, ta thâo ba Yêsu Khua kơ adơi amai adơi ayŏng ƀing ta, ba tơlơi hiam, tơlơi mơak, tơlơi yôm mơ̆ng Yêsu Khua kơ djŏp mơnuih.